Hey, kakalay nang zoton kahtong may nahanay. This is your brother Arvin. Aw, tinini simi lockdown ng zag Tripura. So, kabang borok. Wana laisak na tang male virus by borok thitong. Aw, phimung no sabuk kriyang na tong zoton krijago. Abuni bagino zoton baitane nogo rest khalajak lengla laijak tei a virus no katinani bagoi jotono paile hoileya bai thangni jo je parisa kati lai tonglayo oboni bisingono ang norokno khaba sarna musumo saimandi sini kati mungka kai torse sini phan ka kai torse jo to kaham abo kai to naru chapayo so aboni bagino nini poitu nini khatung mong abo kai ten khasing no umthang o jorabo tang himale sang bai thangni phan bai mainya abno saimandi belanya serious matter world Haikaba haktor genanggui, sungsar genanggui tabuk coronavirus nuti. Keba ang narong nakaba sarana musungo je ashe kotor pozano nori rohona ni bagui. Haikaba meseni rina ni bagui sini bai tani pan possible inya ni bagui no tina asuk jara borok thui tongka. Hadi abuni bagui na sengkai ton tani poitu khalene, kai ton tani khatung layane bini panle tamung ngiman himale bebak no ne mesani mano te ahameni yakni sa ongkhorui sengkaplayo paimano. Padingke aboni bagina ngojora onrok no jotono no khaba sarna musungo tawana di takiri ni poitu kai tenu khasing rohodi tang hinmale katimung joto fan abu borok tong male bini aron tongo aboni bagina ni khapung takote busung tinna rok bagi o video chikun sa clip hadi jotono sengkai tenu sahani wo yafal layene tang hinmale elamago sajak tango je fru sengkai tenu thani bebak yafaro afro je hamya abutai sin thani kaplangi manthaya abo khari sima thamu sin aroni Hari abon bangi sing thansa kai tun thani sing yafalain babak sing je nang marokno te o virus sini thani o te kaplai tang manthang te obo bai borok ni langma ta sor sitang aboni bangi sing kai tun thani yafalain o virus sini aroni khari ma thangnai o virus sin thani kaplangi manphai manya abo kubikok abo soi tamnai 100% tang hna kai tun ni bisingti everything is possible elamago sajak tongo by human power it's limited but kaiton thaniwa hangge everything is possible so aboni bagino tini ojarawa ang nok khaba sana musumo ambai